Memang tidak bisa dipungkiri, Pak Lexi, ya, ini contoh kecil di rumah saya. Kan ada empat orang, suami, istri, anak dua. Kebetulan yang sulung so kuliah, jadi kos. Jadi tinggal tiga orang. Pada umumnya setiap hari itu, jangankan baku dapa deng tetangga, Pak Lexi. Suami istri saja, satu baru sampe, satu so mo kaluar. Itu yang terjadi sekarang. Dan memang, tapi kan tidak bisa ditepis ini yang namanya kemajuan, so seperti itu. Jadi kira-kira seperti apa Pak Lexi ingin memberikan edukasi lah ya kepada masyarakat bahwa kemajuan teknologi ini memang tidak bisa ditolak, tidak bisa ditepis, tapi bagaimana kita beradaptasi dengan teknologi itu sendiri. Ya, jadi teknologi yang ada misalnya gadget ini, torang boleh betul. Kalau memang ndak bisa ditinggalkan, torang boleh gunakan lewat itu. Video call kan begitu. Iya, iya. Tapi video call itu jangan cuma sendiri. Jadi kase tunjung tu depe rumah, depe keadaan di sana tu. Supaya misalnya contoh, "Eh, mama, kiapa tu dinding so balobang bagitu? Atau tu, apa namanya, seng, kiapa rupa so ini dia?" Maksudnya supaya dia mengingatkan itu keadaan di rumah itu. Karena kalau baku dapa bagini kan torang ndak mungkin cuma tiba-tiba dari sana langsung maso. Kan maso dari halaman dulu kan. Pe sampe di halaman tong lia, aduh, kiapa ini pagar ini dia so rapuh bagitu. Pe sampe kamari, tu dinding seng so bocor-bocor. Jadi membuat chemistry itu muncul, rasa empati itu muncul. Aduh, kaca, kebetulan kita ada rezeki, Ma atau Kak, eh, torang beking tu dia, eh, nanti transfer, eh. Nah, itu kalau torang pake video call, torang kase lia samua itu. Jadi lengkali torang kan, lengkali sambil tidor-tidor, sambil makang-makang, ba video call. Jadi sebenarnya itu bagus, boleh, tapi lebe bagus lagi karena kadang-kadang baku dapa to, atau so kadang dia pulang kampung. Kase tunjung samua tu dia, menurut saya itu supaya depe chemistry itu muncul, tetap ada. Oh iyo kan dia rasa sama dia ada datang di kampung. Tiap orang pulang kampung. Kalau mo pikir depe hitung-hitungan, keluar dari Jakarta misalnya, luar negeri, ini banyak orang-orang luar negeri, dia pulang kampung, lengkali so 10 tahun ndak datang, atau 5 tahun ndak datang. Dia berusaha untuk datang. Dengan anggaran, bayangkan sampe misalnya katakanlah anggaran itu satu kali berangkat itu dia mungkin sampe sekitar 5 juta, karena kebetulan kan padat nih penumpang, jadi depe ini kan sistem ekonomi itu, orang kan semakin banyak orang perlu, itu depe harga dong se nae. Coba kalau kurang-kurang, misalnya bulan-bulan Februari, ya mulai turung depe tiket, depe biaya ini. Nah, sekarang dia nae. Nah, bagaimana depe ini? Bayangkan orang, ada orang datang. Kiapa dia mo pulang kampung? Karena dia so rasa bahwa, "Aduh, kita so berdosa, kita so rasa ta so nintau ta pe kampung." Misalnya contoh, nda so jauh-jauh. Ada teman dari luar negeri, kong kita pernah syuting, kita kirim tu foto-foto ketika ada tampa-tampa yang so ada bagus. Misalnya jalang depe pedestrian, baru kemudian ada tu TKB dulu, TKB itu kan tampa dong bilang jorok skali. Tapi so mulai bagus tu, kong so bale ulang. Dulu depe nama Bendar to, sekarang kan kong berkembang jadi TKB. Nah, kemudian bale ulang jadi Bendar, Bendar 45. Coba bayangkan jadi orang ni, orang suka skali itu, oh, dia cari skali. Atau ada tempat-tempat tertentu yang dia suka lia. Nah, dulu so ilang, dia datang, bayar tiket mahal-mahal, pangge depe luar, datang, ya lengkali ada orang so kaweng dengan orang luar negeri, dia datang situ maksudnya supaya mo lia. Nah, ketika dia lia ini, bayangan pe tiba di bandara, ada orang ciong tu kaki, ciong tu tanah. Kenapa dia rasa, "Aduh, kita so injang so 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, itu belum pernah injang ulang." Dia lengkali ada itu ritual dalam pengertian bahwa dia rasa, "Aduh, kita pe tanah air ini dia." Dia pe rasa ini dia. Baru kemudian datang, oh, dia ja bawa, "Hey, hey, hey," bawa say hello. Bawa bataria itu maksudnya tamang-tamang, baku say, say, itu, baku pro manangis. Kenapa dia begitu? Karena dia merasa bahwa, "Aduh, so lama ta kase tinggal ini tampa." Nah, ini membangun kembali itu chemistry, membangun kembali itu kebersamaan, membangun kembali itu kekeluargaan. Nah, itu muncul ulang. Nah, itu yang bisa terjadi itu dalam konteks positif seperti itu. Nah, kalau misalnya contoh tadi, kalau pake gadget itu kan, ya kalau torang cuma baku video call torang dua orang, ya cuma torang dua tu tau, lengkali da makang-makang, lengkali minta maaf. Ini ada orang kurang ajar juga, so nda sopan. Itu lengkali buka baju. Kong kemudian ya ini tambah le orang-orang yang, makanya saya selalu ja ingatkan di medsos. Itu bagitu dong bikin video, dong viralkan. Padahal di mana depe, coba misalnya bayangkan, laki-laki atau perempuan kong pake baju-baju yang menurut kita nyanda etis, apalagi buka baju. Coba, suka nda kalau dapa orang ngana lia, aduh, ngana pe nilai tipis, kecil, memang nda sopan. Tapi gara-gara medsos ini dia, oh, dong pikir nda apa-apa, kita kok pe, ta pe konten kok, kita pe akun kok, bapak-bapak mo pusing-pusing, sapa mo pusing. Tapi ini menimbulkan keturunan torang pe tingkat keadaban deng menurunkan torang pe, apa istilahnya, moral. Torang pe moral itu. Nah, ini yang bisa merusak. Dan ini ada jadi contoh toh. Misalnya contoh ya, torang kalau orang batamang itu kan ada mo make-mo make toh. Nah, ini sekarang orang nda baku kenal pake mo make-mo make. Dan bahkan dibikin viral. Coba gara-gara medsos. Itu pake-pake itu perang, itu kong ada tu video-video yang menurut saya itu orang Minahasa sebenarnya nda ada seperti itu. Tapi ketika ada keadaban perilaku yang muncul dari pembiasan dari orang-orang yang, ya, ada orang-orang yang, ya, suka-suka dorang, kan begitu. Yang sekarang kan torang lihat orang banyak nih, orang-orang di medsos ini, konten-konten, karena dia mau mendapatkan doi dari situ, dia kan semakin banyak netizen, semakin banyak view, semakin banyak orang ini kan dapat banyak. Padahal sebenarnya ini merusak moral. Yang menurut saya harusnya tidak boleh. Nah, orang Minahasa sebenarnya itu tadi, adanya itu kunci taung, bakumpul itu maksudnya supaya torang chemistry ada dan kembali ingat torang pe tua, orang-orang tua dulu ada kase didik pa torang bagaimana. Misalnya contoh kan torang zaman-zaman Belanda dulu, karena ini kan kegiatan-kegiatan ini dia kan zaman-zaman Belanda, Prancis dan segala macam. Itu yang torang ambil depe nilai positif, yang kemudian torang bikin. Nah, itu kan misalnya figura, baru kemudian itu kukis-kukis, lain kali kan torang bikin apa depe nama, makanya kan ada tu pernah dengar kukis-kukis tradisional tu, misalnya biapong, panada, kolombeng, kolombeng pica, baru nasi jaha, dodol, onde-onde. Itu yang makanan-makanan tradisional itu yang ketika torang datang itu mengingatkan torang tu supaya, oh iyo kang, bahwa ternyata ini nilai-nilai positif ini yang harusnya torang jaga. Dengan bikin torang kunci taung ini supaya itu kembali muncul. Walaupun sekarang kita lihat memang agak bergeser daripada apa yang ada, sehingga saya berterima kasih kepada RRI yang mengangkat kembali ini dia, supaya di tahun 2025 ini dia, ini ada terus mulai torang getuk tularkan bahwa musti jaga depe sopan santun, depe etika, bagaimana itu kebiasaan, kekeluargaan. Internet boleh, teknologi oke, tapi itu baku dapa itu musti ada. Biarkan kadang-kadang, tapi baku dapa itu, atau kalau lewat internet itu tadi, kasih kamari tu depe apa ya, memang tu keadaan rumah atau tempat supaya orang akan mengingat kembali. Coba kan torang pe inga kan dulu kaso lama skali baku dapa, pe lia kamari, oh, mama nangis. Kiapa? Dapa inga dulu kang bermain cenge-cenge, malintali tanah, deng apa segala macam itu dia yang bikin torang pe chemistry itu muncul kembali.